Amasapen in Impact Indigeneity channel a hung kilha Kuki channel ve jouse nilhah pha. Tuni lha first episode, Chipinthei talk show a dinga ikom uva hung tou nungah melhoi tah, tu chunga Miss Good State Level 2017 crown hung kikhu nungah Esther Ningpilhing Haokip kakom a tou ta, ama i welcome uve studio ding. Hitabang phat pha neipeh uva chulai muna interview bol thei dinga neikou na chunga kipa thu kiseiyin, Impact TV Kuki channel U Khailun chunga jong kipa thu kisei je. Esther, tuni nomtah in kihou hitin, ajeh chu hiche program hi tuni eini ahitai na. Amasapen in, mipite an ve ding jouse, nang hi hoilai muna kon nahi ham, ahilouleh nanu min napa min hoilai kona lekha nasim ding chu ahet nom ding, self introduction chomkhat hung kibol. Kei kamin ahile Esther Ningpilhing Haokip kahin, Churachandpur M Sunggil a kon kahi e. Pu Jelhungdim IDS haosatna M Sunggil a kon kahin, kanu kapa hi, kapa min chu ahile S Khailet Haokip ahin, kanu chu Ningchin M Sunggil Vangkho a kon ahi. Keiho hi ucha mi li kahiuvin, mi li lah a kei hi aneo pen kahin, ucha numei ni, pasal ni kahiuvin. Kei hi tutua hi Saint Anthony's College, Shillong a BSc third semester Fishery Science a sim kahi e. Kipa um, mipite jousen Esther hi hoilai ho ahi ti chu in hetauvin. Ahile Esther, tu chung Miss Good 2017 a hi na, Miss Good 2017 goes to contestant number 10 anti a ipi na feel ham chupet tah chu? Chupet tah chun kakipah in, kakichom liu ve da. Alou thei lou na. Stage sung hi hile vang chu kakichom liu ding ahi da. Kipa um, hitabang state level a hitabang chanvo inei thei chu kei jong le kakipah diu, nang jong nakipah diu tahsan um. Ahile, nang hi stage sunga nadindoh na hitabang beauty pageant a nahung pan na athum vei channa ahitan na. Athum vei channa. Athum vei channa ahitan, ningkum in jong chun Miss Good hi nana teh ding hinla vangset um tah in, nana la tapon na. Hinla ipi, ichan nalah lou lunglhadai lou a, ipi lungngai toh nana tu chunga nan teh kit ham? Hiche hi Miss Good title holder hiding hi kaneo a patsa kani lungtup khat ahin. Kaneo a kona kanu le kapa koma kani sei jing khat ahin na. Kataona jong kani geldoh jing khat ahi e. Ahivangin, amasapen in 2016 chun kani pangin na. Vang kani ven ahinla. Kavangse tai, kavangse ti mai ding hitan tin. Kalolhing tapon ahinla. Kaneo la katup khat hitah jeh chun, kabidoi, aban le Pathen koma kathum jing ahi jeh chun, kei jong 2017 a hi tup teitei ding. Kiha bol a jo teitei ding ti chu kalungtup. Teitei chu na. Ahile kipa um lheh jengin, nang jong lunglhadai lou a, hitia chun nahung pan a tu chunga hi, naluchunga nan kikhuh crown hi 2017 Miss Good chu nahitan, kipapi na um lheh in na. Ahile, tuni kihoulimna ding hi, nang tu chunga na good journey thu ngan hung hi ding ahi na. Hiche hi, ahile, jat dang hon kut ahin tet hi, ahile, alah hi tabang lunggel nanei em, ahin lah teng ule? Kut akiti hi, adihsah na ding, eiho Kuki Chin Mizo a ding bou ahin na. Gam neite Meitei ho pan chu akhoh poi na. Ahivangin, eiho Kuki society, Kuki Chin Mizo society a ding bou ahi jeh hin. Hiche thinglhang mi ho bou bou hi na, a title holder a kipe thei ding hile pha kasah e. Ajeh chu eiho dinga platform ahin. Inampiu nunga eiho a dinga platform ahin. Itabanga hoi e, ahiloule, itabanga fit nam, ahiloule, i society sung uva, numei hitabang bang ahoi e, iti nauva, ipuhdoh ni phau ahin na. Ati jeh chun kei gel dan in vang hiche hi, title holder ho hi henlang, ahiloule ajao ding ho hi eima mi bou bou hile kati e. Amahon alah louna dinga chu eima jat le mi Chin Kuki Mizo sunga hi nungah melhoi jat um hi ihung potdoh le amaho chu athisa hi ti tabang dan chu na. Kipa um lheh jeng. Ahile, tu chung Miss Good title nakhuhna hin, judge hon judgment abol dan hin nalunglhai nam? Kalung alhai e. Ajeh chu amahon jong akipat ni apat in asei uvin. Screening first ni chu October date 4 ahin, hinla kei vang chu kajao thei tapon. Second chu October date 8 ahin, chang chu kajao thei pon na. Third screening a vang chun kajao tan. Chulai pat chun kajaona a screening ma, kei a dinga amasapen ahitan, chua patsa amahon sei a chu. Hiche tuni amasa a patsa hi screening akipat ni a patsa hi namau hung kicount diu ahin, catwalk ho hi henlang ahiloule, mihem vet dinga katile eye contact ho henlang, catwalk ho henlang. Chu hi nangho le nangho nakiham bol diu, na catwalk u ham le pao nathip uva, catwalk ho nathip lou le vang chu imacha hilou ding ahi, mark chu lhinglou ding ahi ati mark chu final question round, ahilou le common question seh seh kive hitalou hin. First screening a pat a chu hung kito vat pi a, chutah le achaina chan gei top five finalist question round chan a chu ahoi pen chu kila ahi na. Chu kipa um lheh jing na lung alhai ta ahi jongle. Ahile, min ana sei to va le, nang hi veteran Kuki actor Pa Khailetcha ahi ti hi. Na hi tho jing na. Kipa um lheh jing in. Ahile, chuchu chomkhat in dalha kit hitin. Ahile tua light, Miss World, Miss Universe, ahilou le Miss North East ti ho vel, even Manipur kisan a jong Miss Manipur hin lo hi film industry ahung lut uvin na. Ajat anam ahilou le an choi sang uvin film a. Hinla eiho Miss Kut hihen lang, ipi jong le Miss title khat hung chang so hi tuni chan gei in, album hihen lang film line jong le akilulah behseh kamu pon hiche nangin. Ipi se ajao lou ham ahile, iti sei diham, ipi lam lou le chun pan lau le ajat anam chi khala Miss a title achan chung chun uva chun achoi sang be thei diam ti na gel. Chi kei gel in vang i nampi u hi i khantou nailou jeh u ahi na. Gam neite tobang a i khantou nailou jeh u ahi. A gam neite hi vet le hiti ho, ka ti le title holder ho hi aki support tu uvin na. Aban pha le aban ban a china ding jong plan angai tu uvin. Ahivang eiho society lah a ibola um thei lou ham i ti a le, i nu le i pa te, nu le i pa ten chate thanopna hetpi lou jeh ahilou le, mi chaga, chutin jong le, mi chaga mi genthei te, hahsa, inchen hahsa te hi jeh u hin. Eiho kinepna pen chu ahile, lekha sim a lolhing pa bou hi, ahilou le, nu le pa te kinepna ahi na. Ahivang a chu, eiho khangdong ten i kinep nau chu hile, chi tabang title khat ka la a le, ka nu le ka pa ten ei support na le, phat khat le vang, Miss Kut title holder ho khong hi ting le vang, mi min phao khat kihi ding ahi ti chu, eiho i lungtup ahi na. Ahivang in i nu le pa ten i hethem pouvin, society hon jong i hethem pouvin. Chi hi ken vang, khantouna a i machal theina ding uvin, ka dei chu le Miss Kut title holder ho hi i macha i sim lou hin na, puhnat ka sa in na. Mo kichei ding hi ana in, ti sangin ahilou le, lamkai ho in, ahilou na, mipi lamkai ho in, chu hi tilkhou u hen lang, guideline pi be u hen lang, aban step forward a ding chun kal be be sah thei le, kal be be sah thei lang, ban pha le support u hen lang. Anu le pan support lou ta jong le, mipi lamkai ho in support hen lang. Lampi chu, aban pha le ambassador da, ambassador, chu ahi na. Ahile tu hin, for example a chun nang hin, film, eimi film khat industry sunga khat tou in, film hung, ni hung thopi le album hung thopi te, tipna bang mu le chun ipi answer ipi na donbut dem, na chi dem, na chi lou dem? Chi vang chu tu ta di in vang ka decide thei poi da. Mi, iti vang chu, tu tang gei vang um nai poi, ahivangin hung um thei he da, future plan a. Kipa um lheh jeng in, tu chunga Miss Kut na lah jou a hin, ana date vang chu kana haimil tan, Churachandpur a Sangamon in nana vilna thu chu, social media hen la social networking lah jong ana kimu jep jep in na. Hiche chu clip chu chomkhat na ve khom u te o. Bonchauvin khut beng u te ma ho. Bolthei imacha vang kanei poi. Nangho dinga kasei nom pen le ka encourage nom pen chu le, chaga ahi ve tin vang kigel pon tin na. Pathen inei ve. Chulai muna lekhasim chapang hi jeh uvin, i lekhasim nauva lungtup molso teitei din lekhasim un tin, athona lekhasim vang in kigel pon tin, lekha hoitah in sim un tin, i sanga len ho respect ti jing u hitin. lamkai ho, ahilouleh wardens ho thu ho jong hoitah in ngai u hitin, Pathen bun u hitin, nikhat le vang mi masanga lamkai hi ahung kidoh diu chu kakinep nau ahi. Kipa umin, clip chu ini vechai tauvin, tuin hung nunglut kit u hitin Esther. Adang ahipon, tu chunga Miss Kut 2017 crown nakikhuh jou nung, nakikhuh jou jou within 30 minutes sunga hin na, iti sei ding ham, nanga dinga kipa umlou beh title nalah a nakipa tah sangin nasukap ding joh ana um tan chu vangset umtah a kisah in, viewers ho hihen lang ahin bol ho hijongle, nangho jong nakioimo deh poi, leiset chunga cheng hiuvin, negative positive ani ni aum ding chu nangin na video viral ti chu nahetan na, hichan ipi lunggel nanei am nang? Mihem hinan vang chu nommo vang chu kasa e, ahivangin bolthei vang chu kanei poi. Kei chu hile title holder meimei kahin, bolthei ima kanei poi, chulai kale pachat tho in na. Ajeh chu nasuh popular joh ta chu. Mihem chu, tia, Pathen phatthei abuh phat le chu, mi khat hung hi phat le chu, seisetna chu um teitei hi ta. Seisetna hi umlou phat le vang mi vang chu a popular thei poi. Kei jong, chi, eiho society lah a itobang hack, ahilouleh viral video sem thei ding um chu kapachat jing e. Langkhat a sei dingin, mingol chu koiman adem poi na. Mi dem thei kiti chu, miching, mi pha jou lou ho khu kidem ji u chu lungneona nanei lou ding. Nangin jong na target chu ipi ham ti chu jang pat ana jot na teng le nikho khat ahilou nikho khat chu nangin amaho chu na thilbol doh a kona chu chutni ma nan koi tho ding ti na. Kipa umin, nalunglen lheh jengin. Kei vang chu hileng, ti sei ta ka jeng ding. Ai, hichan gei lunglenna nanei ka kipapi lheh jengin. Ahile Esther, tu hi, nangin tua hi, phalou sile nungah khat hi nadol in. Title ni Miss Thadou na nala in, tu chu Miss 2017 nala kit tan. Ahile, hiche ma bana hi kum 10 sunga ipi dinga lunggel nanei kha? Kei gel in vang, kum 10 sunga hi mipi hetthei, ahilouleh kadam ma ahile, Pathen kei a dinga agonpi ahile, kalungtup ma banga chu, khatvei vang Miss North East represent kabol nom in, Miss Manipur represent kabol nom in, na sponsor jong bol thei hung hi ding, amaho tobang sponsor thei a hung um ding jong kakitahsan in, aban le, kei tua kahina tobanga model khat kahi tan na. Model khat kahina bana kei, eivia, ei otcha jong chu um thei ding ahi na, kei kahet lou banga. Kei gel jong kanat chai. Um mai thei hin. Chutobang kithopi ding. Phat ahilou, anu le apa ten support lou hela modeling thanom le jong le anu le apa support lou te ho khu kave kol nom e. A insunga boundary hin nei a pot la pot nom, anu le pan pal khu khu mo khu by force ahilou le by khu bol a kaidoh ding suhmin phau ding ti chu lungtup na nei in kipapi um lheh jengin, nampi a dia kineppi nungah hung hi di chu tahsan um lheh jeng nung hung lolhin ding kaginchat in na. Ahile nungah nahi in, themkhat ga kisei le, naji ding ahilou le nadongma ding hi itobang mi hi dinga nadei? Very interesting question. Mihem hina vang kasei thei poi na. Chi Pathen khut ding kangam e kei vang chu. Kadei chu, mihem hina vang chu dei chu kitel mai thei ahi in na. Alen len jong chu kidei mai thei ahi vang chun Pathen in eipeh lou le, kei a dinga chu kana lou hi kadei jong le. Chuti jeh in ken vang, Pathen khut na kangam e, tu ti din chapang jong kahi jeh kasei thei poi. Maban a hung lhung ding ipi kamu ding he, ahilou, kahin ding he, kati ding kasei thei poi na, tu ti Pathen khut na kangam e. Golhang in het diu chu, athusei dan chu iman toh tar mai, tuchan gei dongma nei lai lou ding ginchat um in hijeh chun, Esther in dongma aji ding adeichat sei te hi jong, itobang mi adei di chu nei hetsau hita, nei kihambol utin, ahivangin Facebook, Instagram, phone number a disturb bol pou ti ti chu, appeal hung kibol kit in. Ahile, Kut langa hung lut kit hitin na. Esther, mipi kihoulimna ahilou le, kumseh le Kut hi na, ipi jeh a Kuki chenna mun ho a kibol lou a phaitol a kibol jing ham ti hi. Akiha sei pen in na chi nang ipi lunggel na nei ham sa? Kei gel in vang, eiho Kuki ho ti tai tin. Mun lah a bol ding hi apha chu phama in. Ahivangin, amun ho, amun hihen lang, security jong le. Na, chu problem um jeh ham? Chi jong chu ahi in. Aban phat le, kei vang first year mara, iman jiu vang hi pha kasa e. Ajeh chu chi center ahi in. Koi khat na dinga hung gamla, khat na dinga hung nai. Kibang center lai ta hi jeh ta, aban phat le security ho jong apha in. Mi ho aveng thup uvin. Chi i kisu kim nau da, adih a kei vang chu phaksa lheh jing e. Ahile, Miss Kut kibol hin na, nampi ahilou le, nampi a ding ahilou le, Chavang Kut golnop hi ichan gei in aphatchomsah thei dem, abana ahung che jom ding ichan gei aphatchomsah na namu? Kei gel in vang kamu dan in, chi Chavang Kut hin eiho nampi a dinga khat le khat kipunkhomna, khat le khat kipunkhomna iti phat le, tribe jat jat ihi jeh uvin ahahsa in na. Khat le khat chulai a hin eiho jong, khat le khat i umna cheh uva poimo lheh jongle chi Kuki Kut Festival i ngailu uvin. Mun tin gam tin a um jongle, ahung thei chan i hung uvin, ahung thei lou hon jong TV in, social media, ahilou network ho i ve uvin na. Chi hin, eiho kikah a chamna ahin polut in, bang phat le, chi platform a hi eiho numei ho, kasei bang numei ho, i society uva numei ahoina ho jong. Akisel gu ho chu. Akisel gu ho na. A talent u, asunga um ho pudoh na in aneisah uvin. Aban le, i khantou theina diu chun ambassador na. Eiho society a hi lamkai ho hin hi ngaitu hen lang. Eiho Kuki Chin Mizo kikah a title holder ho hi ambassador in kipromote thei hen lang. Kithopina, kithopi hen lang na. Ambassador chan gei support ho hen lang. Chance piu le. Chu na deisah na. Ahile, tua hi mipi in aha sei pen, question khat le ni kidong ti houlim hitin na. Ahile Kut na hin host bol ho hi hen lang, la sao hen Western song la asao uvin na. Ahilou a le, host ho kisan in jong ei pao mang talouvin English pao aha mani ati lheh uvin, hichu nangin ipi idea na nei em? Kut kiti hi athengse lai ho ipi le ipu te uvin ani man u ahin. Ei pao a, eima pao cheh a ani kimang ahin. Ahivangin tulai in gam khantou toh dungjuiyin state level Kut akitan, state na pumpi ahitah jeh chun. Eiho state na hi adehset na Manipur a hi tribal tampi tah i um uvin, i pao jong achom cheh ahin na. Ahijeh hin, alou thei lou ahitai, state pumpi, state level kiti jongle, leiset pumpin avet ahitan. Achu chu alou thei lou ahi da. Alou thei lou hin, nang seidan chu, ibol a ibol ta ngal le, eiho jat le nam set helou va, vannoi mihem in avet thei dinga bol ding ti chu, kipa um lheh jeng na. Na idea chu nal kasai in, hijongle mipi ahethem lou hon, ijat in Kut committee dem u hen lang, ipi ti jongle, tuni nangin jong mipi masanga clarification nabol tan na kipa um lheh. Ahile, tua hi nangin, ama bana hi isei ma bang chun, na aim in life ipi hiding ti chu, mihem khat in a khat beh chu nanei tei ding ahi na. Chu ipi nangin, ama bana ipi tup nanei? Tutua vang hi, kasei ma bangin modeling hi na. Kaneo a pat sa kana lungtup hi Miss Kut title holder khat ding hi kana lungtup ahin. Tun kachang tan. Lai a hi. Tua nachan phat neo na sa kit a ban khat chi ve na gon na lai kipa um le na. Kachan phat hi modeling na. Model bol ding hi katha nom e. Bam le in, eimi nungah lah ding, eivet a jongle nalhingin kisong lal in. Maban Pathen in jong nanpui ding tahsan um in jat le nam khantou sah thei. Hitabang nungah apha, ahilou nungah aching Pathen eipeh hi najat nam, na insung seh, nangma chang seh lou, najat nanam nachoisang in kipapi nom e. Chutah le Esther, achaina dingin kidong hitin na. Hiche Miss Kut hi nang kigotna hi nasei tan hijongle na. Nasei, isei ma bangin, nalah toh kilhonin hichan gei in viral video ti chu nangin amaho koma chun ipi nasei nom pen chu vailhahna chu khat kasei nom. Vailhahna kasei nom chu ahile, min akamchanga aseidoh hi ipi ham tin gel masa u hitin. Mihem hinan vang kisunna vang nei poute. Kamchanga hi, kam in mi atha ahin. Sana khoni athipi ti bang chu. Kam in mi atha ahi jeh in sei ding seilou diu hepon tin. Min ibola hiti asei ham ti vang, ajeh ho hi khol masa jiu hitin. Kei vang, nommo vang chu kasa tho e, hiche viral video a hin. Ahivangin kale pachat nom in. Kale pachat uvin. Ajeh chu hitabang i society uva hiche viral video sem thei ding inei u hi kipa um in. Kei nei dem u jongle chun. Tua hi Miss Kut 2017 crown khuh kahi tai, apachom tapoi. 2017 crown, Miss Kut crown kikhuh chu kahi tan. Amasa nei dem u le vang chu khoh kasa poi. Ka crown kanei nunga nei dem u vang chu, kei vang chu iman kasim tapon la, Chi vang hi, nei dem nau vang hi, kei nei dam mu ta louvin. Kei ka bol thei sun chu le, chulai pageant a ka din doh a Miss Kut kikhuh hi. Chan di chu na tup jo ahi. Chan na ka ni tup ahi in, chi ka chang ta in. Ka bol thei sun chu ka bol in, crown chu ka kikhuh ta in. Chi vang nei dem u hi vang, kei nei dem u hi ta poi. Kuki Chin Mizo, chi Kut Festival organizer ho na dem nau, committee ho na dem nau, vang ken ka la e. Kipa umin, tunia na phat man tamtah na hin pe doh uva chulai chip first episode chip in thei Kuki Impact Channel ahi, kihoulimpi thei nang ka kipah in. Ipi hile tunia dingin first episode chip in thei talk show chu hichan in ana ngau hitin. Aban kit le chulai mun a hi mi thupi tah khat ahilou le actor minthang, singer minthang hung kipui lut ding hichan chu ana ngau te ka kipah e. I feel so happy. But like, do you expect this title tonight, or like, do you expect higher than this? I don't expect it. Actually, I don't expect to be crowned Miss Kut title tonight. Like, to whom do you like to give this credit, like this title? I like to give to my mom, to my beautiful mom, because she's the one, because of his, had she not been beautiful with physical and mental, I will not be able to take up this platform to show my hidden talent. So I will So, will you continue modeling, or like, what is your future plan? Yes, obviously, that's one of my aim. Okay. I will continue. You'll continue in our state, or like you'll go outside our state? I will continue in our state. And also, I'm already engaged, and thank you for engaging me for their modeling. Any message to the Kut society, Kut organizing? I just want to say thank you for choosing me as Miss Kut title 2017.